Fakafetaʻi ʻemau laumālie he houa ko eni. Ke ʻilo ko e ʻafio pē ʻo homau Haʻu Tupou ko hoʻo pani, ko hoʻo tamaika, ko hoʻo sevāniti. Fakafetaʻi, pea mau toe fakafetaʻi. Kei laumālie pē tahi ni ko eni. Mau kaungā kau ʻi Haʻapai he ngaahi ʻaho pea mo e taimi. Manatua ʻa Haʻamoʻofa mo honau fale. ʻEnau ngaahi fakaʻānaua kotoa pē ki Tonga. ʻE ʻOtua, ʻoua naʻa ke tuku ange ke tuēnoa ʻenau ngaahi fakaʻānaua. Houʻeiki ena, kae ʻumaʻā ʻEiki Palēmia, houʻeiki Minisitā, siʻi kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku nau ngāueʻi homau puleʻanga. ʻE Sihova, fakasēpita ʻaki pē nautolu ʻofa pea mo e moʻoni. Ko hai te ne lau e fiefia ʻo e houa ko eni? Ko e kei laumālie Kōvana ʻo e ʻOtu Haʻapai. Fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻAfiona. Tumutumu ʻo e fiefia mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. Ko e kei fakalaumālie e sea e kātoanga polotu ʻo e houa ko eni. Manatua ho tamaiki he kuonga pea mo e taimi. Kae ʻumaʻā haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. ʻOku mau kole pē Sihova ke ke manatua, pea ke talia, pea ke fanongoa ʻa ʻenau ngaahi lotu mo ʻenau kole. Ko e ʻuhinga ko Tonga he kuonga pea mo e taimi, ʻoua naʻa ke tuku ange ke liʻaki, ka ke ʻaloʻofa mai. Mau lotu he houa ko eni. ʻOua naʻa ngalo siʻi kāinga kotoa pē ʻoku nau lava mai he houa ko eni ke mau kaungā kau ʻi hono fakamanatua ʻo e ʻaho mahuʻinga ni. Kae ʻumaʻā siʻi kau hiva kotoa pē, kotoa pē kuo nau lava mai mei he ngaahi nofoʻanga kehekehe ʻo e nofo. Ke mau tala e mālō pea mo e ʻofa kuo fai ʻe he ʻAfiona maʻa kimautolu. ʻE Sihova, manatua ʻa e ngāueʻanga ʻo e efiafi ko eni, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ke nau tuʻu ke fai ha lea mo fakamālō. Ko ʻemau lotu ʻe Sihova ke ke hāʻele mai ʻo fai tuʻutuʻuni he ngāueʻanga ʻo e efiafi ko eni. Pea ka faifai ange pē ʻEiki, kuo ke finangalo ke mau aʻu ki he tōmuiʻanga ʻo e ngāueʻanga ʻo e efiafi ko eni, ʻoku mau kei kole pē ke tuku ange ʻaho ē ke ʻalu pē hono ʻalunga ʻo fakatatau ki he tanupou ʻo māmani. Meʻa pē ʻoku mau kole, ke ʻalu e ʻaho ʻi hono ʻalunga. Ko e ʻaho pea mo hono ngaahi ngāue, ʻa hono ngaahi maʻuʻanga kelesi, ʻa hono kelesi, ke mau fanauʻi foʻou, pea mau moʻui pōlepole ʻi ho kolosi. Ko ia pē ʻemau lotu mo ʻemau fakaʻānaua. Pea ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku totonu ke mau aʻusia heʻemau lotu, ka ʻoku ʻikai ke mau lea ʻaki, fakakakato lotu mai ho ʻAfio. Ko e lea pea mo e hū, tuʻunga pē holo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia homau Fakamoʻui. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Faingamālie ko eni kuo tau kaungā fakataha ai he efiafi ni. Tuku pē muʻa ke u ʻuluaki fakatapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻa ia ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ē ʻoku tau tui fakapapau pea mo haʻa Kalisitiane, ʻoku ne ʻafio fakalilolilo ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Kingi Tupou Ono, foki e Taʻahine Kuini pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu heni ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua, ʻEiki Minisitā, pehē ki he fakafofonga hotau vahefonua ni. Pea ke aʻu atu ʻa e fakatapu siʻi kau mateaki he lotu, mo e kau sevāniti kuo ui ʻe he ngaahi siasi pea mo e ʻEiki, ke nau fai hono tokangaekina e ngaahi potungoue, ka ko e tākanga sipi ʻa e ʻEiki. Fakatapu atu ngaahi kau hiva ʻeiki heni he efiafi ko eni. Pehē foki siʻi ngaahi kaungāmeʻa, Sola mo e Vūlangi, ʻoku tau ʻi heni pea fakamahino ʻetau fakatahataha ko eni e mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Ka ke meʻite pea maʻalali, teke ai pē langilangi ʻo e tamasiʻi ʻOtua. Taimi tatau pē, fiefia lahi ai hotau loto, tau laumālie ke fakafetaʻia e ʻOtua hono ʻomi kitautolu tau kaungā fakataha ʻi hono fakamanatu hā fakamisiteli ʻo e kolosi. Kakato he ʻaho ni hono taʻu 50. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ʻene ʻofa pē mo e tofa hala naʻa ne fai maʻa kitautolu. Tuku muʻa e faingamālie ni moʻoku ke u talangofua fatongia kuo ʻomi fakahoko ʻi he efiafi ko eni. Fiefia ai ke ʻoatu e talitali fiefia mo e māfana kiate kimoutolu hono kātoa. ʻE fakatauange ke toka ʻi loto ʻi hotau ngaahi loto e mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. ʻO ʻikai ko ha ʻīmisi pē ʻoku tuʻu mei hē, ka meʻa ke loloto ʻi loto ʻi hotau ngaahi loto ʻo kitautolu. Fakafetaʻi hono ʻomi kitautolu ʻetau ngaahi tui kehekehe, ʻetau ngaahi fakakaukau ʻoku kehekehe, ka kuo hanga ʻe he kolosi he ʻaho ko eni ʻo fakafāfāʻūtaha kitautolu ʻi ha laumālie lelei. Fakapatonu pē ia ki he taha e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia ai ʻoku ʻoatu ai e talitali fiefia ʻi he efiafi ko eni, fakatauange ne ʻite ʻe he tamasiʻi ʻOtua ʻi he ngaahi fakahikihiki ke tau fai he efiafi ni. ʻIkai te u toe fakalōloa, kiʻi kole pē ʻoku ʻi ai e kiʻi liliu siʻi heʻetau polokalama he efiafi ni. Ko e fetongi pē ʻo e lea ko eni fika ua ʻi heʻetau polokalama, ko e tokotaha fakafatongia ʻaki e fatongia ko ia ko Tēvita ʻOfa. Pea ko e anga ʻetau polokalama he efiafi ni, kaungā fononga, ʻikai ke toe fakahoko atu, ʻoku ou tui ʻoku tau taha maʻu pē eni ʻa e ngaahi polokalama, pea ka hili ko eni, tau hokohoko atu pē ʻi he laumālie ko ia, hangē ko ia kuo ʻasi ʻi heʻetau polokalama. Fakamonūʻia atu e efiafi ni mo hono ngaahi fatongia, kole leva ke tau hoko atu leva ki he takai ʻuluaki ʻo ʻetau polokalama fakavīkiviki ʻo e efiafi ni. Taki mai e Siasi Uēsiliana ʻo Pangai, hoko mai ai e Siasi Katolika Loma, hoko mai e Siasi Penitekosi. ʻO hoko atu leva mo ʻetau ngaahi lea, ʻetau polokalama he efiafi ni, tuʻa atu. ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo hotau lotolotonga. Tapu ki he Tama Tuʻi, Tupou Ono, mo e Kuini mo e Fale ʻAlo. Tapu atu ki he ʻEiki Minisitā, Uale Fīnau, tau ʻi heni he ʻaho ni. Tapu atu ki he fakafofonga Tatolu, Leivosa Taka. Tapu atu ki he ʻEiki Kōvana ʻo e ʻOtu Haʻapai. Tapu atu ki he Faifekau Sea ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Haʻapai. Tapu atu ki he kau faifekau kotoa pē ʻoku mou meʻa ʻi fale ni he ʻaho ni. Tapu atu ki he kau hivaʻeiki ʻoku mou fakafofongaʻi mai homou ngaahi fungavaka ʻi he efiafi ni. Fakatapu atu eni ki he kaungā lea ʻi he efiafi ni. ʻOku māfana ʻaupito e Sea, ʻoku meʻa heni ke talitali kimoutolu. Koeʻuhi ko hoʻomou lava mai, koeʻuhi ko ʻetau ō mai ʻo fakamanatu e kolosi, ʻene tō ʻi Lifuka Haʻapai. Ka ko e fakamālō atu kiate kimoutolu, mālō hoʻomou lava mai. Ka ʻoku ou ʻilo pē, ʻi he talu e tō e kolosi ʻi he 1975, mo ʻene toka pē ʻi he ʻapi ko eni ko Pulelaʻā, kuo hangē pē ia ha meʻa noa kia tautolu. Tau pehē pē ko ʻetau kolosi pē kuo tō. Ka naʻe ʻikai mahalo ke fuʻu mahuʻingaʻia ai e toʻu tangata ko eni, ʻoku ou tui pē naʻa tau kei talavou-siʻi pē he taimi ko ia. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku tau ō mai he ʻaho ni ʻo fakamanatu ʻa e tō ʻa e kolosi ʻi Lifuka Haʻapai. Tokanga ha toʻu tangata te nau toe ō hake ʻo toe fakamanatu. ʻOku ou fiefia loto māfana ʻaupito he kau hivaʻeiki ko eni he ʻaho ni, hoʻomou lava mai ʻo fakalangilangiʻi hotau ʻOtua ʻi he efiafi ni. Pea tauange ke takitaha fua hono kolosi. He ko e kolosi ko ia ʻoku nofo pē ʻi hotau loto. ʻAmanaki ke tau hopo atu ki he ʻaho ʻapongipongi, fakamanatua ki he ʻaho mālōlō. Naʻe ʻikai ke ʻai noaʻia ʻa e ʻaho ni mo ʻapongipongi. Ko e ʻaho ni, naʻe fai hono tālangaʻi he kāingalotu, kau faifekau, kae ʻumaʻā ʻa e ʻEiki Kōvana, ʻenau alealea ke fai hono fakamanatu hotau kolosi. ʻOku ou tui lahi ʻoku kei monūʻia Haʻapai. Monūʻia Haʻapai, he ʻoku teʻeki hoko ai e ngaahi meʻa ko ē mei Vavaʻu mo Tonga ʻEiki, ke hokosia mai ki hotau kuonga ko eni ʻi Haʻapai. ʻOku lahi pē fili ʻenau tuʻu mai ʻo hanga mai, ka ʻoku nau ʻilo ʻoku kei ʻofaʻi pē kitautolu ʻe he ʻOtua Māfimafi, ke ne kei takitaki hao ʻetau moʻui. ʻA e ngaahi nunuʻa ʻe hake mai he kuonga ni ʻa e faitoʻo konatapu. Fakamālō atu kau faifekau ʻi he lotu kuo fai, ko e fuʻu ivi lahi ia ʻo kimoutolu ke teke atu ʻa e ngaahi meʻa ko ia mo hotau vahefonua. Pea u fai e fakamālō lahi meiate kimoutolu. Ko e tuʻu ʻa e motuʻa ni ia ko e fakafofonga atu pē. Ka ko e taimi ia ko eni e kolosi, mahalo pē ne u kiʻi taʻu 10 tupu ai, kuo ʻosi hū mai ki he kolisi. Ka naʻe teʻeki ke fuʻu mahuʻinga ia kiate au ʻa e kolosi. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou tui lahi ʻoku mahuʻinga kiate au e kolosi he ʻoku ou ʻalu hake au ia ʻo lau ko e motuʻa au he taimi ni. Ka ʻoku kei toka pē kolosi ia hono meʻaʻanga. ʻOku ou tui lahi pē ko e ʻEiki Minisitā pē, ko e Faifekau Sea, pē ke fakafofonga taha tolu. Ko homau kiʻi taimi ʻa mautolu ʻi he ako naʻa mau kei heni ai ne tō ai e kolosi. Ka ʻoku ʻikai ke u toe fuʻu ʻilo ʻe au ʻa e meʻa ne hoko atu. ʻE fuʻu lahi pē takai noaʻia. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku tau ō mai fakamanatu e kolosi pea hoko ia ke tau takitaha fua hono kolosi, pea lava ai ke tau mahuʻingaʻia heʻetau moʻui, ʻetau fononga holo ʻi he ʻOtu Haʻapai. ʻOku ou tui ʻoku ou fiefia lahi he ngaahi kau hiva, hiva ʻeiki he ʻaho ni. ʻOku ou tui lahi ko e kau hiva ni, Sea, ko e toki teuteuʻi hake pē ʻaneuhu. Ka ʻoku ou fakamālō atu e lava e lea ʻetau hiva, mālie lahi. Fakamālō atu ki he hiva ko ē naʻe toki ʻosi, ʻa ia ko e lau, ʻoku tau fiefia pē he ʻEiki. Pea kiʻi lea leveleva malanga tau atu. Amen. ki he ʻOtua ʻo e māʻolunga. Neongo ʻene māʻolunga ka kuo hoko māʻulalo. ʻUhinga ʻetau fakatātā he ʻaho ni, ko e kolosi kuo laʻaʻina ʻi tuʻa mo ʻuheina, ka tau hoko kotoa pē ko e kau sevāniti. ʻO hūfanga atu he fakatapu naʻe fai, koeʻuhi ko e taimi, pea mo hono anga, pea ʻoku ou fakamālō atu ki he tangataʻeiki pātele, ka koeʻuhi ko e sea, pea pehē ki he kōvana, pea mo e fokotuʻutuʻu kuo fai, ke lave ai ʻa e motuʻa ko eni he ʻaho ni. Kōvana, ʻoku ou toki maʻu e polokalama he hili e kiʻi feilaulau naʻe tuʻunga ai ʻa e lele mai, koeʻuhi ko e kolosi hā fakamisiteli. Teʻeki fai ʻa e kiʻi lea miniti ʻe taha, ʻoku ou loto pē ke fakahā atu hoku hingoa, he ʻoku ou laveʻi kōvana ʻi he polokalama kuo fakahingoa ʻa e ngaahi lakanga, ko e sea, ko e pātele mo hono hingoa, ko e kau faifekau sea mo honau ngaahi hingoa, ko e kau pule fakavahe mo e ʻōfisa kolo mo honau ngaahi hingoa, ko e motuʻa ni pē ʻoku ʻai taʻehingoa. Pea ko e tala pē ia ʻa e kolosi, he ko ʻetau lau ʻa e Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi hingoa ʻoku fakaʻilongaʻi. Pea ʻoku ʻasi pē he Tohi Tapu, naʻe ʻi ai pē ngaahi hingoa naʻe ʻikai ke fakaʻilongaʻi. Pea ʻoku ou ongoʻi kōvana ko au ia, ʻa e ngaahi hingoa taʻeʻiloa ʻi he Tohi Tapu ʻoku ou lave ai, heʻikai toe ngalo heʻeku moʻui. Ko hai au ke u lea, ke u kau he lea ʻi he ʻaho totonu naʻe hā ai e kolosi Pangai Haʻapai. Ko ia ko hoku hingoa kakato, ko Tēvita Kata ʻOfa. Ko e Tēvita ko e fakahingoa ki he tuʻi naʻa ne faʻu e ngaahi saame. Pea ko e Kata, malimali pē he taimi kātoa, ko e ō mai mei Niua ʻo nofo Maʻufanga. Pea ko e ʻOfa, ko e huafa ia ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua ko ʻOfa. ʻOku ou fakaiku pē ki langi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku lele mai ʻi he fekau ʻa e Taʻahine Pilinisesi, ko e fuʻu holo Haʻapai. Pea ko e kau ʻofa ko ē mei Haʻapai ʻoku tuʻunga ai. Kōvana, siʻi mau lele mai, koeʻuhi ko e meʻa ange ʻa e Taʻahine. He ko e tala ia ko ē mautolu kau Haʻapai. Ko ʻene meʻa pē ʻa Falelahi, koeʻuhi ko e kolosi. Tuku ange homau taimi mo ʻemau moʻui, koeʻuhi ko e angi naʻa tō. Pea ko e ʻuhinga ia kau hiva ʻeku lele mai, ko ʻeku ngāue ko ē ʻi Nuʻusila, ʻoku ou siasi he siasi ʻoku ui ko Loto Faleʻia, naʻe huufi ʻe Heʻene ʻAfio. Pea tāpuakiʻi ʻe he palesiteni ʻa ē naʻa nau tāpuakiʻi e kolosi he 1975. Ko e fuofua falelotu ia kuo langa. Koeʻuhi ko e kakai naʻe tui ki he kolosi. Kae kehe, naʻa ku faʻa mai Kōvana mo e kau fakafofonga, ko ha koniseti eni. He ko e lea ko ē ʻaʻaku he koniseti, ʻoku ou lea pē mei he 6 ʻo toki tāpuni he 12. Pea naʻa ku fakaʻamu mai au ko e vahe mai e lea, koeʻuhi ko e pehē naʻa ku fai ha feinga sēniti, pea u fakakaukau te u lea pē mei he 6 ʻo toki tuku he 12. Ka koeʻuhi ko e kolosi, pea miniti pē taha. Naʻe tō folofola e Taʻahine heni ʻaneuhu. Ka ko e hā e meʻa te mau toe lea ai? ʻOsi mahino e kolosi ʻaneuhu. Moutolu ē naʻe ʻikai ke lava mai ke malanga, ʻoku sai pē ngaahi kau kiʻi toe kiʻi loloa ʻeku lea Kōvana, koeʻuhi ko e kakai naʻe lea ki lotu. Ka tala Hā leva ʻoku malanga ʻa e taʻahine Kuini ʻo Tonga, ko e tuʻi ia hono valu, Tuʻi Tonga hono valu ko Nanasipauʻu. Ko ia naʻe malanga ko ē he ʻaho ni ko e tuʻi ia hono ono. Pea ko e kiʻi lea ʻa Kōvana, ʻosi mahino ia kia moutolu ko ē naʻe ʻi heni, ko e kau liʻaki lotu ko ē ʻaneuhu. Ko e veesi nounou ko ē naʻe tō folofola e taʻahine. Filipai vahe 2. Pea tō ʻene fakamamafa he veesi 8, ka te u kamata mei ʻolunga. Ke ʻiate kimoutolu ʻa e faʻahinga loto pehē, ʻa ia naʻe ʻia Kalaisi Sīsū, neongo ʻene ʻafio ʻi ʻolunga, ka naʻa ne fakavaivaiʻi ʻe ia ia, ʻi heʻene faitalangofua ʻo aʻu ki he pekia, ko e pekia he kolosi. Ko e tō folofola e taʻahine pea ko e ʻumaʻaki ke u toe fakamatala. Pea pehē leva ʻe he taʻahine, heʻene tō folofola ʻa ʻene hengihengi. Meʻa pē ua, Haʻapai, tuku e fie māʻolunga. Tuku e fie māʻolunga, he ko e ʻOtua, ko e ʻOtua naʻe māʻolunga, ka naʻa ne hā, fakavaivaiʻi ʻe ia ia. Fakavaivaiʻi ʻe ia ia. Ko e ʻuhinga ʻe mautolu ko ē ʻi Nuʻusila. Ko e hiva ko ē ʻa e Siasi Tonga. Ko e kiʻi sea ko ē, ko e kiʻi kōmiti ko ē ʻa Haʻapai naʻe toko tolu pē. Ko e sea pē Siasi Tonga Houʻeiki, Tonga ʻo Nevaitoʻa, ko e Palesiteni ia. Pea mo e mokopuna Siaki Lolohea, Samisoni Palelei, pea mo e kiʻi motuʻa matāpule ko eni. Toko tolu pē. Pea ko e toko tolu ko ia, ko e kakai naʻe fakavaivaiʻi kinautolu ʻi he hā, faitalangofua. Haʻu pē ke mau mate. Fakatomala au heʻeku lele mai kau Haʻapai, ʻoku ou ʻuliʻuli, naʻa ku haʻu hinehina. Haʻu mai Haʻapai, ʻoku ou ʻuliʻuli, ko e hā? Ko e fakavaivai. Fakavaivai, koeʻuhi ko e angi naʻe fai mei he tauʻakipulu. Pea ʻoku ou aʻu ki he ʻuliʻuli, ʻi he fai fatongia. Ko ia, ko e tō folofola ia ʻa e taʻahine. Heʻikai ke u toe afe ki ha toe tafaʻaki kehe. He ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke tau toe fakamatala ha veve. Ko e koloa folofola ʻo e ʻaho ni. Sea, ʻofa lahi atu. Mau ʻofa atu mei Nuʻusila. Moutolu mou. Pau naʻa ko e haʻu ha ʻAmelika mo ha ʻAositelēlia, ʻai honau hingoa. Pau sai pē mautolu ʻi Nuʻusila he fakavaivai. ʻOku ou ongoʻi ʻoku hangē ko ē ʻoku ou lele talausese mutu mai he ko e fakalea, ko e kau folau. Mou ʻilo e kau folau, nau teunga noaʻia mai pē nautolu. Pea ko ia ai, ʻEiki Kōvana, ʻoku ou fiefia. ʻE ʻikai ke u palani au, naʻa ku lele mai he konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana, he kolosi Sune. Kau pehē ko e leveleva ia Kōvana. Ka koeʻuhi ko e angi mei tauʻakipulu. Pea mo e koloa folofola ʻo e ʻaho ni. Ko e kolosi, ko e kau Haʻapai, ʻoku hā? Fakavaivai. Fie māʻulalo. ʻOku ou sio atu ki he kau Haʻapai ko ē. Sio ki he kau Haʻapai liʻaki lotu ko ē. Pau naʻa nau tosi ʻo tau. Ko e kau Haʻapai fie māʻolunga ia. Fakamālō atu. ʻEiki Kōvana, ʻoku ou tui ʻoku nau sio tau atu kinautolu. ʻOsi pē eni ʻoku ou tā ki he kau polisi. Pukeʻi kātoa e kakai ʻoku liʻaki lotu. Ko ia ai ʻoku ou fakamālō atu, kae kehe, ʻikai ke u toe fakalōloa, ka ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻEiki Kōvana. Kole fakamolemole lahi atu he ko e kolosi, he ko e ʻulungaanga ʻe mautolu mei Haʻatoʻu. ʻEiki, ka ke hoko ki ho puleʻanga. Manatuʻi au, manatuʻi au. Ko ia ai, pau hangē ko e lēsoni ko ē ʻa e taʻahine ʻaneuhu. ʻA e lotu ʻa e pōpilikane. Hanga hake. Fakamolemole au, ko e angahala. ʻE tali he ʻOtua, pea u pehē ʻeku lea. Pea ko ia ai polokalama hoko, Kōvana ka toe fai ha polokalama hoko. Taipe ʻi hoku hingoa he ʻoku ʻikai ko ha motuʻa noaʻia pē au. Pea ko ia ʻoku hangē ʻoku sio lalo e Kōvana mo e kau fakafofonga ki he motuʻa ko eni. He ko e ngāue ko ē ʻi Nuʻusila, Pātele, ʻikai ke u fie ʻalu ʻo ngāue māʻolunga. ʻOku ou ʻalu ʻo tānaki e veve, ngeʻesi hina, ngeʻesi pepa. Koeʻuhi ko e hā? Ke fakaʻaongaʻi. ʻOua ʻe ʻai meʻa noaʻia. Ko ia ai ʻoku ou ʻO kapau naʻa ku lele mai ko eni ʻoku ou fakafofonga Fale Alea, naʻe taipeʻi au ko Vana he meʻa. Ka neongo ia, ko e kolosi ia, ko e kolosi ia, ʻoua ʻe fie hā, ʻe ʻai pē ko e fakamatala ia ko e lēsoni, ʻoua naʻa mou polepole ʻi hoʻomou poto. Pea ʻoua naʻa pehē ʻe he mafi ke pole hono ivi. Pea ʻoua naʻa pehē ʻe he koloaʻia ke pole hono tuʻumālie. Ka tau haʻapai, polepole he kolosi. ʻOku ʻofa atu Kōvana, ʻofa atu Sea. Ka ʻoku foki Nuʻusila, ʻo foki pea mo e kolosi naʻe hā fakamisiteli hē ke fokotuʻu ʻi Nuʻusila. Ka ha angi Kōvana mei Tauʻakipulu, te mau toe lele mai ke talia ʻa e angi naʻa tō. ʻOku ou ʻofa atu, ʻofa lahi atu ki he Haʻapai kotoa pē. Tau mai kau Haʻapai takamuli, mau fakamālō atu. Ko e ongo kiʻi Haʻapai Nuʻusila pē ʻoku nofo mai he tuliki ko ē, fakamālō atu. Ko e toko tolu eni ʻa Hale, ko e toko tolu Masikatia, kuo mou aʻu mai pē. ʻOku ou ʻofa atu, leveleva e malanga, koeʻuhi ko e taimi mo e fakalōloa. ʻOfa atu. Hūfanga atu muʻa he ngaahi tala aofaki, ngāueʻaki ʻe he sea ʻo e pōlotu, taʻu 50, hā fakamisiteli ʻo e Kolosi, ʻapi ko Pulelaʻā, Pangai Haʻapai. ʻAtā kiate au ke tali hoku koloa, ʻo fakakoloaʻaki he vahefonua Haʻapai, pea mo e lea ʻo e pōlotu ko eni. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Mafimafi koeʻuhi ko e tofa hala lelei, pea fakafoki ai kitautolu ʻi he pō ni, ʻaho 26 ʻOkatopa 1975. Pea tau sioloto ai ʻi he mahuʻinga ʻo e Kolosi hā fakamisiteli, kuo 50 taʻu ʻi he ʻaho ni, pea mo hono pōlotu, ko e fakafetaʻi ʻa e vahefonua Haʻapai, koeʻuhi ko e 50 taʻu kuo tau lave ai. Sea kuo ʻofa atu, mālō e maʻu ho sea ʻi he pōlotu fakahisitōlia ko eni. ʻI he ʻaho ni pea mo ʻapongipongi, hoko ʻa e pōlotu ko eni mo e kātoanga te tau fai, ko e hisitōlia ia hotau fonua. ʻAho 26 ʻOkatopa 1975, naʻe hā ai ʻa e Kolosi, hā e lea ʻa ʻEne ʻAfio, Tāufaʻāhau Tupou Fā, kae ʻumaʻā e kau taki lotu. Pea ʻalu e ʻaho ia ko ia ʻo hoko ia ko e hisitōlia. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho kuonga mo e ʻaho lolotonga eni, ʻa e ʻaho 26 pea tau fakamanatu ʻi he ʻaho 27. Pea ka hili ʻapongipongi, ʻe ʻalu ia pea hiki ia ʻi he hisitōlia ʻo e fonua ko Tonga, ʻa hono kātoangaʻi, pea mo e finangalo lelei ʻa ʻEne ʻAfio Tupou Ono, kae ʻumaʻā ʻene Kapineti ʻEiki, ke tali ʻa e ʻaho 26 Tīsema ʻo ʻOkatopa 2025, ko e ʻaho mālōlō fakapuleʻanga ia. Pea ʻuhinga ia ʻetau pōlotu ʻi he pō ko eni, ko ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi he ngaahi lea, ʻi he ngaahi hiva mālie, ʻo hangē ko ia kuo tau fanongo ki ai ʻi he efiafi ni. Ko e meʻa ko ē, ʻoku ou tangutu pē ʻi lalo hē ʻo fanongo ki he lea ʻa tangata poto, pea mei Haʻatoʻu. Hangē ʻoku hanu nai pe ʻoku loto mamahi, koeʻuhi ko e ʻikai tuʻu hono hingoa ʻi he pōlotu ʻo e pō ni. Ka ʻoku mou meaʻi pē foki moutolu ʻa Haʻatoʻu ʻo hangē ko e ngaahi lea ʻo e kātoanga ʻaneafi, ʻi he huufi hotau holo ʻo e vahefonua ni. Pea fiemālie pē ai e kau tangataʻeiki ia mo e kau fineʻeiki ʻo Haʻatoʻu ke nau leaʻaki, hūfanga he fakatapu, koeʻuhi ko e kau kaihaʻa kau kinautolu. Pea ʻoku mou meaʻi pē moutolu, ʻikai toe ʻi ai ha lotu nounou taha ia ʻi he Tohi Tapu, pea mo ha lotu tali vave taha ʻi he Tohi Tapu, ka ko e lotu ʻa e kaihaʻa kau. Kole ʻa e kaihaʻa kau mo ʻene lotu, Sīsū, ka ke ka hoko ki ho puleʻanga, pea ke manatuʻi au ko e angahala. Ko e tali ko ē ʻa Sīsū ʻa e kole ʻa e tangata kaihaʻa kau. Fiemālie pē, ko e ʻaho ni te ta ʻi Palataisi mo au. Tangata poto, ʻoku mau fakamālō atu. Kuo mou monūʻia makehe pē moutolu ʻi Haʻapai ni, he kuo mou ʻuluaki ʻinasi ʻi he tāpuaki pea mo e ʻofa pea mei he puleʻanga ʻAositelēlia, ʻo hangē ko ia naʻa mou meʻa ki ai ʻaneafi. ʻUluaki konga ʻo e fakahohaʻa lea ʻo e efiafi ko eni, ko hono fofoaʻi ʻo e fakakaukau ke ʻaho mālōlō fakapuleʻanga ʻa e ʻaho 26 ʻo ʻOkatopa ʻo e taʻu kotoa pē. Fakamolemole pē ʻi he lau fungavaka ka koeʻuhi ko ʻeku talanoa ke mahino. Konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo e 2022, ʻave ai ʻe Haʻapai ni ʻa e kole ko eni, ke kole muʻa ki he puleʻanga ke hoko e ʻaho 26 ʻo ʻOkatopa ko e ʻaho mālōlō fakapuleʻanga. Tali ko ē ʻa e konifelenisi ʻo e ʻaho ko ia, Haʻapai, mou foki pē mo ia ʻo toe alealea ki ai, pea mou fai ʻa e fakataha ʻa e fakahoko ki he puleʻanga. 2023 pea mo e ui he konifelenisi ke u lele mai ki he vahefonua ni. Pea u fakatalanoa ai ki he palesiteni, ki he kōvana, Pita Taufatofua, tokoni mai, ko e faleʻi ē kuo fai mei he konifelenisi, fakafoki pē ki he vahefonua Haʻapai, ke nau fai ʻa e kole ki he puleʻanga, ʻaho mālōlō ʻa e ʻaho 26 ʻo ʻOkatopa. Ko e faleʻi eni ʻa e kōvana. Faifekau Sea, ʻoku ou tui pē ko e founga eni kuo ʻomai ʻe he ʻEiki ke tau ngāueʻaki. Ko e fetuʻutaki mo e feinga mo e kole te tau fai ki he puleʻanga, ʻoua ʻe toe ui ia ko e feinga ʻa e siasi, kae ui ia ko e kole ʻa e vahefonua Haʻapai. Fakafetaʻi e ʻuluaki fakataha ko ia e kōmiti kolosi ko eni ʻa Haʻapai. Naʻe ui ʻe he kōvana ʻa e kau taki lotu kotoa pē. Pea pehē ʻoku kei manatu lelei ki ai ʻa e minisitā ʻo e takimamata ka ko e fakafofonga ʻo Haʻapai ni. Pea pehē kia Veivosa Taka, ko e fakafofonga mo ia ʻe taha. Naʻa mau fai ʻa e ʻuluaki kōmiti ko ia ʻi he 2023. Mo e māfana, mo e fiefia ʻa e vahefonua Haʻapai, koeʻuhi ko hono tuku mai ʻa e fakakaukau ko eni. Pea meʻa ai pē ʻo hoko ʻa e kōvana ko e sea, ka mau poupou atu ki ai ʻa e kau taki lotu, kae ʻumaʻā e ongo fakafofonga mo e houʻeiki ʻo Haʻapai ni. Pea fai pē ʻa e fakaongoongo ki he kole ʻave e tohi ʻe he kōmiti ʻo kole ki he kapineti ʻa e ʻaho ni. Mei he kamataʻanga ʻo e taʻu ni, pea aʻu mai ki he vaeuaʻanga mālie ʻo e tohi ʻo e taʻu ni, kuo tali mai ʻe he kapineti ke hoko ʻa e ʻaho 26 ʻo ʻOkatopa ʻo e 2025, ko e ʻaho mālōlō fakapuleʻanga ia, ko e taʻu 50 ia ʻo e hā fakamisiteli ʻa e kolosi. Ko e fiefiaʻanga ʻo e pōlotu ko eni, neongo ko e fakakaukau ʻa e tangata, ka koeʻuhi ko e kau mai ʻa Sihova, pea mo hono Laumālie Māʻoniʻoni, naʻa ne fakafinangalo ai ʻa ʻEne ʻAfio Tupou Ono, kae ʻumaʻā ʻa e kapineti ʻo e fonua, pea tali ai, pea ʻuhinga ai ʻa e tau pōlotu, ʻi he efiafi ko eni, ko ʻetau fakafetaʻi, kuo hoko ʻa e ʻaho 26 ʻo ʻOkatopa ʻo e taʻu ko eni, ko e mālōlō fakapuleʻanga, ʻaho mālōlō fakapuleʻanga ia. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki atu, Minisitā, kae ʻumaʻā e Fakafofonga Fale Alea, pea pehē, ʻEiki Kōvana, hokohoko atu ʻetau muimuiʻi ʻa e kole ko eni ʻa e Vahefonua Haʻapai, ke hokohoko atu ʻo tuʻuloa pea taʻengata ʻa e ʻaho mālōlō, hoko ai ʻa e hā ʻa e kolosi, koeʻuhi ko e monūʻiaʻanga ia ʻo Tonga, pea ko e tāpuaki ia ʻo e vahefonua kuo tau ʻinasi ai ʻo kamata ʻi he taʻu ni. Ongo Fakafofonga Fale Alea, ʻoku ʻofa atu ʻa e Vahefonua, Kōvana, kae ʻumaʻā kimautolu ʻa e kau taki lotu, pea pehē ki he kakai ʻo e vahefonua ni, ʻa ʻemau ʻofa lahi atu, koeʻuhi ko e ongo Fakafofonga Fale Alea kimoua ʻo e ʻaho mālōlō, ʻuluaki ʻaho mālōlō fakapuleʻanga ʻo e taʻu 50 ʻo e hā fakamisiteli ʻo e kolosi. Pea neongo ʻoku teu ʻetau fili ki he māhina ka tuʻu, ʻoku ou tui kuo hounga ki he Haʻapai kotoa pē ʻa e touʻanga naʻa mo fai, mo e manatu mai ʻo hangē ko e kaveinga ʻo e Sione Foundation, kuo nau ʻi heni ke fakakakato ʻa e ʻofa maʻa hotau vahefonua. ʻE manatu ʻofa atu ʻa e Vahefonua Haʻapai, koeʻuhi ko e teu ʻo e fili ʻoku tau hanga ki ai. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke mo monūʻia, pea fai tāpuekina kimoua, pea mo e teu ʻo ʻetau fili Fale Alea ʻoku tau hanga ki ai. Fakaʻosi ʻo e fakahohaʻa. Finangalo ʻa Tupou ʻUluaki ko Tāufaʻāhau ia ke fakamāʻopoʻopo ʻa hono fonua mei Vavaʻu, Haʻapai, pea pehē ki Tonga ʻIki. Folau mai pea mo e Tautahi ko Vavaʻu ia mo Haʻapai ki Tonga ʻIki, ke fai ʻa hono fakalelei fakaʻosi ʻo e fonua ka nau tali ʻa e lotu foʻou pe ko e lotu fakakalisitiane. Pea fakaheka ai ʻa e ngaahi kalia tau, Tāufaʻāhau, pea mei Vavaʻu pea mo Haʻapai ni, ʻo fai ʻa e folau ki Tonga ʻIki, koeʻuhi ke fai ʻa e fakalelei fakaʻosi pea mo e fonua kae lotu fakakalisitiane hono kakai. Nau tau ki Nukuʻalofa kuo fō ai e taha ʻo e kalia ʻo Tāufaʻāhau, pea ne manatuʻi ai ʻa Fatu, koeʻuhi ko ʻene kui. Pea ne fekau ʻene kau talafekau, mou lele ki Tatakamotonga, kole ange kia Fatu hono ʻulu fetaʻu ke ʻomai ke ngaohi ʻaki hoku kalia. Lele ʻa e kau talafekau, ko ʻene motu atu pē ʻa e kau talafekau ʻenau fekau, kole mai e ʻulu kālala, ʻulu fetaʻu ke ngaohi ʻaki hoku kalia, hūfanga he fakatapu, fakapunopuna ʻe Fatu ʻa e kau talafekau ko eni. Mou foki, tala kia ʻUlukālala, ʻalu ki Vavaʻu Lahi, tā mai mei ai haʻa kau, koeʻuhi ke ngaohi ʻaki hono kalia. ʻAho ʻe taha kuo ne toe fekau ʻene kau talafekau, mou lele kia Fatu, fakahoko ange ʻoku kole atu ʻa Tāufaʻāhau ke ʻomai hono ʻulu fetaʻu, koeʻuhi ke ngaohi ʻaki hoku kalia. Ko e meʻa tatau mo e talaange, meʻaange ʻa Fatu. Hoko kia Tāufaʻāhau, ʻalu ki Kao mo Tofua, tā mai hono ʻakau, ke ngaohi ʻaki ʻa hono kalia. ʻAho fakaʻosi toe fai ai pē ʻa e fekau tatau. ʻAlu kia Fatu ʻo kole ange, folofola atu ʻa Tungī, ke ʻomi hono ʻulu ʻakau, ngaohi ʻaki hono kalia. Ko ʻene motu atu pē ʻa e huafa ʻo Tungī, ko e tali ko ē ʻa Fatu. Mou lele, fakahoko kia Tungī. Hāʻele mai, taʻaki mo e aka ʻo e fuʻu fetaʻu, he ko ia ʻoku pule, ko e fahu ia ʻi he kelekele ko eni. Pōlotu fakamanatu ʻo e taʻu 50 ʻo e hā fakamisiteli ʻo e kolosi ʻapi ko Pulelaʻā ʻi Pangai Haʻapai. Ko e hā e fekau ʻe tutuku mo e vahefonua, ka hili mo ʻosi ʻa pongipongi na mo hono kātoanga, ke nofo pea mo e vahefonua Haʻapai ʻo fai ʻaki ʻenau fiefia, mo ʻenau lotu, mo ʻenau tauhi ʻa e kolosi ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku hā fakamisiteli ʻi he ʻapi ko Pulelaʻā. Fokotuʻu atu ʻe he lea pea mo e pōlotu ko eni. Taha pē ʻa e huafa ke tau tauhi ʻaki ʻa e kolosi hā fakamisiteli pea mei he taʻu 50 ʻo faifai atu ki ha toʻu tangata te nau kātoangaʻi hono taʻu 100, pea hoko atu ki he paʻanga ngalu ʻa e hā fakamisiteli ʻa e kolosi ʻi he ʻapi ko Pulelaʻā. ʻE ʻikai toe ʻi ai ha huafa ia, ha huafa ʻe malu ai ʻa Haʻapai, ha huafa ʻe tuʻuloa ai ʻa ʻetau tui ki he kolosi fakamisiteli naʻe pekia ai ʻa Sīsū Kalaisi, tafe ai hono taʻataʻa, fufulu ai ʻetau ngaahi angahala, ʻa Haʻapai, ʻa Tonga, ʻa Tonga kātoa, pea pehē mo māmani kotoa pē. Pea tuku pē muʻa e huafa ʻe taha ʻo Sīsū Kalaisi, ke monūʻia ai ʻa e fale ʻo ʻEne ʻAfio Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini Nanasi, ʻa e houʻeiki ʻo e fonua, ʻa e kau taki lotu ʻo e fonua, ʻa e kakai Tonga kotoa pē ʻi Tonga ni mo e ope, ke nau monūʻia koeʻuhi ko e meʻaʻofa fakaʻotua, ko e kolosi hā fakamisiteli. Tau pukenimaʻi, tau tauhi ia ki loto ki heʻetau moʻui mo hotau laumālie. ʻIkai toe ʻi ai ha pōlepoleʻanga ʻo e Haʻapai kotoa pē, ka ko e kolosi fakamisiteli ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamonū atu, ka ʻi ai haʻatau tutuku ʻi he pō ni, pea fakaʻosi ʻa e kātoanga fakamanatu ʻo e taʻu 50 hā e kolosi ʻapongipongi na. Tuku muʻa ʻa e huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ke tau foki mo ia ʻo fai ʻaki ʻa ʻetau lotu mo ʻetau meʻa kotoa pē. Leveleva e malanga kau tau atu, mālō ʻaupito. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Faingamālie pehē ni kuo tau maʻu, ʻo kakato. Ke tau fakahāhā ʻiate kitautolu e laumālie totonu ke toka maʻu ʻi heʻetau moʻui ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻOku ou fiefia ai ke fai ha fakamāʻopoʻopo pē maʻa kitautolu, kae takitaki mai pē fakakaukau ki he kolosi. Kātoa ʻa e efiafi ni talu mei ʻaneafi, aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻaneuhu he ngaahi maʻuʻanga kelesi. Talatalanoa melie mai pē ʻi he kolosi. ʻOku ou tui ko e meʻa ia mo e mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ko eni pea mo e fakakaukau ko eni naʻe fai hono fatu mei muʻa, ke toka maʻu pea nofo maʻu ʻo tolonga ʻi heʻetau moʻui. ʻA e kolosi, ke ʻoua naʻa ngalo. He ko e hā hono ʻuhinga naʻe ʻosi talatalanoa ki ai, tangata toko ua ko eni, ʻi he ʻaho ni. Ko e moʻuiʻanga. Ko e fakaʻilonga ʻo e ʻofa. Ko e fakaʻilonga ʻo e līʻoa. Nofo koā haʻa Siu, mo e fai fononga mai ʻi he kuonga ko eni. Kapau te tau nofo ke tau hanga fakafehuʻia e kolosi, tuku pē ke u fai pē ha kiʻi fakamāʻopoʻopo. Kole pē homou tokanga. ʻIkai ke hoko e kolosi ia ko ha fakaʻilonga ʻoku ʻiloa. Ko e meʻa pē naʻe mahino ʻi he anga ko ē nofo mo e fakakaukau ʻa e tangata he taimi ko ē, ka ʻoku kehe talanoa he ʻaho ni. Ko e kolosi, ko e fakaʻilonga e mate. Fakaʻilonga fakamā, hūfanga he fakatapu. Ko e fakaʻilonga e kakai naʻe faihia. Pea naʻe ʻikai ke totonu ia ke fakaʻasi he ʻaho ni, ke mahino e mahuʻinga ʻo e kolosi. Ka kuo hoko e ʻaho ni ʻo fakamahino mai kiate kitautolu. Pōlepole ai ʻa haʻa Kalisitiane. Ko e talangofua naʻe fai, kalusefai. Tali ke ne foua e mamahi, hifo, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Hangē ko e ngaahi fakatalanoa ʻanenai, ke ne hoko ko e sevāniti maʻa kitautolu. Pekia, pea mate ʻi he founga fakamā, fakaʻuliʻulia. ʻAho ni kuo kehe talanoa. Kuo hoko e kolosi, ko e moʻuiʻanga. Ko e hā hono ʻuhinga, without Jesus. Ka ne ʻikai ʻa Sēsū, pe ko Sīsū Kalaisi, ke ne pekia pea ne tali ʻa e mate fakamā ko eni. The cross is nothing. Ko e noa pē e kolosi. Ka koeʻuhi ko e mahuʻinga e ʻaho ko eni pea mo e tangata ko eni, naʻe kalusefai pea talangofua kakato ʻene moʻui ki heʻene Tamai ke hifo mai ʻo mate fakamā, falō hono nima ka ne fakaafe ki māmani. Ko au eni, haʻu kiate au. Te u fakamoʻui ʻa kimoutolu. ʻOku lelei ke u mate, kae moʻui ʻa māmani. Tui lahi ko e kiʻi fakakaukau ia ʻoku totonu ke nofo maʻu ʻi heʻetau fakakaukau. Ke ʻoua naʻa hoko pē ʻene tuʻu e kolosi tuʻa hē pea ngata pē he ʻaho ni. ʻO hangē ko e ngaahi talanoa ʻanenai. Ka kuo hoko e kolosi ʻi tuʻa hē. Ko e tāpuaki mo e monūʻiaʻanga ʻo Tonga pea mo hotau vahefonua ni. ʻOua naʻa tuʻu noa ia. Ka ne hoko hē ko e fakamanatu kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai ho kolosi, ʻoku ʻi ai hoku kolosi, ʻo fua. ʻOua ʻe liʻaki. Fua. Pea naʻe fua fiefua pea kātaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke ne aʻu ki he taupotu taha, kae moʻui ʻa māmani. Fakafetaʻi, mālie e faufaua ngaahi hiva ʻo e efiafi ni. Ngaahi fakatalanoa kuo ʻomi maʻa kitautolu. Ko e ngaahi koloa fungani ia, pea ʻoku tuha totonu pea mo e ʻaho ko eni. Fai hono fakamālō ia. Tau ʻiloʻi fakapapau, ʻoku ʻi ai ho kolosi, ʻoku ʻi ai ho kolosi. Naʻa ko e tau fehiʻa. Pe ko e langa ʻā vahevahe ʻiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ki ai. Ko e laumālie ʻo e taha, Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke pehē tofu pē ʻa e feongoʻiʻaki, mo e fekaukauʻaki ʻa kitautolu, neongo ʻa e kehekehe fakaefakakaukau, fakaeʻulungaanga pea mo e tui ʻoku tau tui ki ai. Ka ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke ʻomi e kolosi ke fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e taha ko ia. ʻE fakaʻosi ʻaki pē kiʻi talanoa nounou pē, pea fakamolemole pē kiate kimoutolu he ngali fakalōloa. Lahi ʻaupito e ngaahi fōtunga kehekehe e kolosi. Pea naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga ʻa hono fokotuʻutuʻu, pea mo hono ʻomi, pea fai hono fakakaukaua ʻe haʻa tangata. Ko e kolosi ko eni ʻo e ʻaho ni, hā ʻi tuʻa hē, ʻiloa ia ko e Pulteney Cross. ʻI he ngaahi tuliki ʻe fā ʻoku ʻi ai ʻa e fōtunga ʻo e kalapa. Pea ko e ngaahi fōtunga ko ē ʻoku ne fakamanatu mai kiate kitautolu ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Te nau puke ʻa e ngaahi tuliki. Pea kapau leva ʻe feingaʻi ke fehokotaki ʻa e ngaahi tafaʻaki kātoa, mei ʻolunga ki lalo, ko e siakale, pea ʻi loto e kolosi ai. Ko e fehuʻi, ko e hā hono ʻuhinga? Ko māmani eni. Pea naʻe ʻosi hanga he ʻEiki ʻo ikunaʻi pea ne tupangi e mate. ʻEke ai, ʻe mate, ko fē hoʻo puna? Faʻitoka, ko fē ho mālohi? Pea naʻe ʻikai ke ke lava ai ʻo puke e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka naʻa ne toe tuʻu, ko e ʻuhinga pē ko kitautolu. Fakaʻilonga e ʻofa, fakaʻilonga e toʻa, fakaʻilonga e talangofua kakato. Ko hono ʻuhinga ia, haʻi kitautolu ʻi lalo. Pea ʻoku tau malu mo hao ʻi he Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi māmani. Ka tau sio ki loto, naʻe ʻi loto maʻu pē ʻa e kolosi. Ko e fakamanatu ki haʻa tangata, ko eni hotau moʻuiʻanga. ʻOku ʻikai ke kei hoko ko e fakaʻilonga e mate fakamā. ʻOku ʻikai ke kei hoko ko e fakaʻilonga ʻo e kakai kovi naʻe tāmateʻi. Ka ne hoko ʻa Sīsū Kalaisi ko e moʻuiʻanga ʻo kitautolu. Ke tuʻu maʻu e kolosi heʻetau moʻui. Ke ne holoki e ʻā vahevahe. Ke ne ʻomi ʻa e faʻa kātaki mo e faʻa fakamolemole kiate kitautolu. Kae nofo maʻu ʻi heʻetau fakakaukau mo ʻetau sio loto atu ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua ko e ʻofa. Ko e ʻofa ʻataʻatā ia ʻa e ʻEiki maʻa māmani, maʻa e tokotaha kotoa pē. ʻIkai ke toe laulau siasi, ʻikai ke toe laulau toʻu tangata, pe lau matakali. No, ʻoku tau taha pē. Tau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakamonūʻiaʻanga e ʻaho ko eni, pea mo e mahuʻinga, tau hokosia, taʻu ʻe 50, kakato he ʻaho ni, fakamanatu e kolosi ko eni. Kae fakatauange ke hoko maʻu pē, ke ʻoua naʻa hoko ko ha meʻa noa ʻene tuʻu ʻi tuʻa. Ka ko ha fakamanatu maʻu pē kiate kitautolu ʻa e fuʻu ʻofa pē ʻa e ʻEiki. Kolosi naʻe fua, kolosi naʻe pekia ai hotau ʻEiki. ʻOku ʻi ai hotau ngaahi kolosi. Hoko ʻa e ʻaho ni. Fakamanatu mai ha laumālie lelei, ʻo fengāueʻaki vāofi, ʻo feʻofaʻaki, hulutuʻa ai. Mahulu ange ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki, fakamanatu ē maʻa kitautolu. ʻI he houa ko eni fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito ʻi he lava lelei ʻa e polokalama ni. Hangē ko e fakatalanoa ʻanenai, fakafofonga ʻi he lea fika ua. Ko eni kapau ʻe lōloa pē ia, sai pē ia. Ka hono ʻuhinga, fai pea tau hanga fakasiʻia e mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Tau fiemaʻu ke tau ongoʻi, tau fiefia pea māfana hotau loto, ngā pē ko e ʻaho ni, pea mo hono mahuʻinga. Fakamālō lahi atu, ʻaupito, ʻaupito. Ngaahi kau hiva ʻEiki, mālō e fakahikihiki, mālō e fakalāngilangi, mālō e talangofua. Ko e laumālie lelei ʻoku mou ʻomi he ʻaho ni, ke talatalanoa melie mai ngaahi himi kuo mou ʻomai, mahuʻinga ai kiate kitautolu, tau fengāueʻaki. Hala fononga ko eni, ke lāngilangiʻia ai pē ʻa e huafa tapu hotau ʻEiki. Tuʻa ʻofa atu. Ko e himi hono ua, ʻa ia te u lau atu pē, ka mou hiva tuʻo ua mai. 460 e himi, Kaukau ke fakamālōʻia e Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau ai kakai ʻo langi na, kau mo māmani fuli pē. Sēsū Kalisitō, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ke feohi ia mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ai pē hoʻo ʻofa ʻi Tonga, ʻo ʻoua naʻa hili, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko eni lava kakato ia ʻa e ua ʻo e pōlotu, ʻa e fakamanatu ko ia ʻo e taʻu 50 ʻa e hā fakamisiteli ko ia ʻa e kolosi ʻi he ʻapi ko Pulelaʻa. Ne fakahoko atu ia pea mei he falelotu fakamanatu Siasi Tupou ʻUluaki ʻi Pangai. Kei fakamālō ai pē ʻa kinautolu ʻa e kau sponsor ko ia, lava ke nau ʻalanima mai ke tokonia, ke lava ke tau feʻinasiʻaki ʻi he ouau pōlotu ko ia mo e ouau malanga mei ʻanehuna. Makatuʻunga ia ʻi he ʻalanima mai ʻa e tangataʻeiki Kōvana, Toketā Pita Taufatofua, pea pehē ki he foaki ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Fakamaauʻanga, kae pehē ki he takimamata, pea ko e fakafofonga ia Fale Alea ia ʻo Haʻapai 12, ʻa Moale Fīnau, ʻi hono fakamafola atu ko ia ʻo e ouau polokalama houalotu ʻaneuhu kae ʻumaʻā ʻa e fakaʻosinga ko ia ʻaki ʻa e pōlotu, ʻa ia ne fakahoko atu ia ʻi he pō ni ia ʻi he holo fakamanatu, ʻi he falelotu fakamanatu ʻo Siasi Tupou ʻUluaki ʻi Pangai. Fakatauange ne tau feʻinasiʻaki mo kimoutolu ʻi he ngaluʻea kae ʻumaʻā e live Facebook ko ia ʻa e kautaha Broadcom Broadcasting, fakahoko atu ia pea mei Haʻapai. Fakamālō heni ki he faitā ko ʻAlipate Kisina kae ʻumaʻā ko Manase Fauta pea mei he Vahefonua Haʻapai. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.